Хыԥсҭа. Уажәыгь иануп са сышьҭақәа, ианпыҟҟала уԥшаҳәаҿы, наҟ-ааҟ уԥаҩқәа рыбжьара сашәа хындаз ицҳаны, сыцҳа иқәсны ицаларын, ицалар рышьапқәа мбааӡаӡакәа, уԥсынҵры духааит рҳәаларын. Жәындәрыԥшь ақыҭан, Хыԥсҭа хықәан, абраҟа диит Владимир Кан ма Александр-иԥа Ахьиба, ианар 23, 1938 шықәса рзы. Иара иқыҭаҿы далгеит аа-класск, нас шықәсык Мгәыӡырхәатәи ашкол аҿы аҵара иҵон. Уи ашьҭахь дҭалеит Кьылашәыртәи ақыҭанхамҩатә техникум. Убасҟан убри атехникум ииаргеит Аҽгәараҟа. Убас ала иара далгеит Аҽгәаратәи ақыҭанхамҩатә техникум. Нас дцәырҵит акьыԥхь аҿы. Ари ҟалеит 1960 шықәса рзы. Иҩуан иара алирика, иҩуан афольклорцәа зхаз ажәеинраалақәа. Иажәеинраалақәа ашәақәа рхылҿиаауан, иаҳа-иаҳа ажәлар дрылаҵәон. Ирлас, ирласны агәаӷ усуеит, ушьоудақәа зегьы ирҭысуеит, нас ишҳамха угәы инакьысуеит, инакьысуа уамацәысуеит, идыднаҵ ҵықь-ҵықьҳәа ихысуеит, абас ҳаԥсҭазаара мҩаԥысуеит, абас ҳдунеи зегь еихьыс-еиԥысуеит, акьыжжыҳәа сҵәыууа снысуеит. Аԥсҭҳәақәа снарыхеит, ианбықәҳәацәақәа, иҳәеит Владимир Ахьиба. Инна Никәала-иԥҳа, Владимир Ахьибеи бареи шәеиҩызцәан. Поетк иаҳасабала быгәра игон, убри аҟынтә акәхап, инапҩырақәа бара ибиҭон бырхылаԥшырц, инапҩырақәа урҭ ҿыц икьыԥхьтәын, реилыргара маҷк иуадаҩын, избан акәзар, саргьы сеиҭахьан, аха зымч ақәхоз бара бакәын, убри поетк иаҳасабала бара дышԥабыдыбкылоз? Вова Ахьиба иӡбахә уҳәарц азыҳәаны, иааигәаны дузымдыруа, харантәи уихцәажәар рыцҳароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, иара ишырҳәо еиԥш, ихаҭа ддуны, иҟазшьагьы, икәша-мыкәша зегьы ахәыҷы адунеи дшықәԥшуаз акәын дшықәԥшуаз. Дыцқьан аԥсабара ахаҭеиԥш. Убриаҟара аԥсабара дазааигәан, абри, нас ҳаибадыруан, иааигәаны, егьи нас абри ҳҩымҭақәа еиныҩит зегь раԥхьаӡа, убри цәаҳәақәак са стәқәа игәаԥхеит иара, абри иаартны ацәажәара убасҟак исылсит, абри иаартнтәи ицәажәара, иҩныҵҟатәи идунеи, иара абри аиаша, аиаша ҳәа зегь ҳашьҭами, абри ҳзышьҭоу аиаша Вова иакәзар ҟалап уҳәо дыҟан иара, иԥсҭазаара зегь иашан. Ҳара ус ҳаҟами, насгьы ҳаԥсуаа, џьара ак ҳахьуазаргьы уи ма ҳацәыԥхашьоит, ма ицәыраҳгаӡом, ма иӡыраҳгаӡом, ма ани ас ԥхашьароуп, ас ԥхашьароуп ҳәа акәымкәа, иара дшыҟаз, дызлаҟаз еиԥш абас акәын адунеи дшықәыз. Убыс ауп адунеигьы дшаднакылаз. Сара сгәы иаанагоит, абри Вова убжьы рдуны абас, иара абас ибжьы рдуны инапқәагьы ацырхыраан ажәеинраала ҳәа ихала дцон. Уара, Вова, абас убжьы рдуны изуҳәои, сҳәан. Инна, сара сыбжьы дууп, амгәарҭаҟангьы сыбжьы дуун, иҳәеит. Убраҟа, иҳәеит, сара сыԥсҭазаараҿ сзықәшәараны сыҟаз зегьы ауадаҩрақәа убрагьы иснырхьан, иҳәеит. Сыбжьы дуун изысҳәоз, иҳәеит, акы сыԥсҭазаара саԥхьа исзыԥшыз сацәшәон, иҳәеит, иҩбахаз убри иалхны сыжәлар акыр сызраҳәама ҳәа убраҟагьы исгәамҵуазар акәхарын, убриоуп сыбжьы здуу, иҳәеит. Насгьы иара убасҟак дуаҩын, ауаҩы ҳәа нас зегьы ҳуаами, аха иара убасҟак дуаҩын, изакәызаалак хьаак умоума, гәырҩак умоума, уи иара иоуҳәар ҟалаӡомызт. Уи хымш-ԥшьымш иааихамышҭуа убри ныҟәигон. Абри сызлаихәо ари. Иара ауаа дырхылаԥшуан, ҳәарада, избан акәзар, ирацәоуп иара ауаа ирзикыз ажәеинраалақәагьы. Уа дыҟоуп Иуа, уа дыҟоуп Анатоли Аџьынџьал, уа дыҟоуп Баграт, уа иҟоуп иара иаамҭак ицаныз. Иаҳҳәап, иара наукалоума, ус литература дырҩцәа роума, ҳашәҟәыҩҩцәа инагӡаны ирзымдыруазар ҟалап Владимир Ахьиба Баграт Шьынқәба инагӡаны дшидыруаз, Иуа Коӷониа инагӡаны дшидыруаз. Иара иҩымҭа даԥхьо дышнеиуа, иҩымҭа аганахь иааныжьны, Иуа диԥхьо иҿынеихон. Хмычшәа рыцаҩ ныҟәаҩы дигәалашәон, Наҩеи Мзауҷи игәалашәон. Иара ус дҩашьаӡомызт, оумашәа иубаша. Ҳара иахьа нас саргьы акзыҩуашәа соуп. Сара исҳәарц исҭаху уахьанугьы сыздырӡом, смеимдакәа, иаҳәогьы сгәалашәаӡом. Иара ииҭахыз аниҭахыз иаалхны иҳәар илшон. Сыжәлар рызхәыцра. Шәгәаҵаҿоуп иахьызбо сышьхақәа, убраҟоуп иахьылбааҽҽо сырҩашқәа, убраҟоуп иахьгылоу са сымра, убраҟоуп иахьалаго сымҩа, убраҟоуп амшын ду ахьызбо, изхылан инеиуа са сыӷба, убраҟоуп иахьгылоу сымра, сызнысыз ахьылашо сымҩа. Акызаҵәык иара, иаԥхьашьагьы бзиан, иаԥхьашьагьы бзиан, иара даара, аиаша шәасҳәап, асцена дықәушәа акәын иара, абаҩхатәра ссир ани, ами алитератураҿ, иаҳҳәап, аԥхьара, анаԥшы-ааԥшра, алитература ду акьысра, уи иаҳа изхаҳауа дыҟоуп ашәҟәыҩҩцәа рганахь. Иара ԥсабарала дышшаз, дшыҟаз, убыс аԥсабара инаҭаз амчқәа аус дируан. Аха уи оумашәа иубаша аԥсабара ҳара хыхь ишаҳхагылоу, ҳара ҳаҵкыс хәыҷык ишыҳараку убарҭан иара уа. Уи убарҭан, уара уҽҟьаны абри аҩымҭа бзиа гәылыршәаны изыҩуеит ҳәа ушаҿугьы, ус иуқәманшәалахаӡомызт Вова ишиқәманшәалахоз. Избан акәзар, иара ԥсабарала дацын, иаргьы иара ицын. Аха иара аԥсҭазаара ахаҭагьы даара иӷәӷәаны дыԥнашәахьан. Убри азы жәеинраалак сыбзаԥхьар сҭахуп, иахыбҳәаауа саҳар сҭахуп. Счымазара аӡәы исҭом, саргьы иаахәаны иаасымгеит. Цасҳәа ицәажәо рзыҳәа ҿысҭуам, уи дхагоуп ҳәагьы рҳәахьеит. Ирҳәо ыҟаз, ашәҟәқәа иҭсыжьыз, са сгәы амреиԥш икаԥхоит, сара схагаз, сажәа ҟәышыз, сыжәлар рзыҳәан исҭынхоит. Ну, уаҳа ҳәашьа амаӡам, ари акагьы узазҳәаӡом, узыхцәажәаӡом. Избан акәзар, абри иахьа дшыҟамгьы Вова Ахьиба инапы инықәҵаны иҳәарц ииҭахыз ҳаирбеит, иҳаирҳаит, иҳаиҭеит. Шьҭа ус злоу ҳара ҳауп, ҳа ишҳадаҳкылоуп. Зны-зынла убас иҟоуп, аиаша шәасҳәап, иҟоу ахьыҟоу ҳазгәамҭо ҳаҩсны ҳанцо ҳара. Уи иара аҭагылазаашьа акәхап, насгьы иара игәеилыҷҷара даҽакын, ихьаа рацәан, ихәыҷра хьааигон цәгьала, аха ихьааигоз ахәыҷра, ҳара ишхьааҳго, исыцәцеит, сахьымӡеит схәыҷра, уи ихазыназаргьы ауан, аха Вова ихәыҷра зхьааиго имбаӡеит иара убри ахәыҷра захьӡыз. Ахәыҷра захьӡыз имбаӡеит, скьаҿ абжа акәын исшәыз игәыжәгәыжәны ҳәа. Убра џьара иҳәоит, скьаҿ абжа. Уи иабацәа даара агәаҟра дуқәа рхыргеит. Гәыгәыца, иахьа ҳара ҳазлацәажәо ҳашәҟәыҩҩы, ҳпоет Владимир Ахьиба, иара инарцәы мҩа дықәлахьеит, убас лынарцәы мҩа дықәлеит ааигәа иԥшәма ԥҳәыс, иԥеи иԥҳаигьы убас рыԥсҭазаара иалҵхьеит, имаҭацәа ҩыџьа аанхеит, аха убарҭ рҭоурых, иабацәа рҭоурых, иаб иҭоурых здыруа иашьа иԥҳа дыҟоуп, Ламара Ахьиԥҳа, Ваниа иԥҳа. Аха бара Џьума Габуниеи бареи иҭшәыжьыз ашәҟәы Жәындәрыԥшь ахьӡуп, Жәындәрыԥшьаа рҭоурых иазку аҿы иҟоуп, иара иабацәа рҭоурых ашәҟәы иануп, бара убри ибзианы ибдыруеит аҟынтәи, иаҳзеиҭабҳәар сҭахуп, изыниаз. Ахьиба Ҷыҷи Урыс-иԥа Жәындәрыԥшь ақыҭан еицырдыруаз уаҩын усҟантәи аамҭазы. Иԥшәма ԥҳәыс Вартагаа Ахьиба Надиеи иареи 11-ҩык ахшара рхыдлҵеит. Абри еиҭасҳәоз зегьы лара Ламара Ваниа-иԥҳа Ахьиба лажәақәа рҿынтә еидаҳкылаз, иаазгазоуп. Абарҭ 11-ҩык рҿынтә убасҟантәи аамҭазы аҽкы чымазара иҟаз испанка ҳәа хҩык агеит аҷкәынцәа иқәыԥш-қәыԥшӡа ишыҟаз. Усҟантәи аамҭазы ишәгәалашәозар, аамҭа хьамҭақәа раан акәын абарҭ аҷкәынцәа реиҳабык Амугә захьӡыз аԥсуа шәиуаа рҿы далан. Уи ҳамҭақәа рацәаны иманы дхынҳәит. Даныхынҳәы, Нестор Лакоба иҿы тәарҭас, гыларҭас иман, зныкымкәа Ахьиаа рҭаацәараҿы днеихьан, даара еиҿцаауаз, еизааигәаз уаан. Убри аамҭазы иара Камыгә Гәдоуҭа амилициа ҟәшаҿы аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Аиҳабыс даман, Таниа Кәыҷа ҳәа Дәрыԥшьтәи. Аха абарҭ арӡрақәа ауаа харада-хара рыдырҵо ианалага, абри Таниа Кәыҷа Камыгә дааиԥхьан, убас иеиҳәеит, днеиган, қьаадқәак аацәыриган, Дәрыԥшь ақыҭа абри унеишь, уааишь ҳазырҳәоз уа Ҭыркьыл Қьаамын инаркны аҵара змаз иҟаз зегьы абарҭ Кәыҷа ихаҭыԥуаҩ иареи ирыдырҵеит, еизганы иааргаразы аԥсадгьыл иаӷацәоуп ҳәа идырӡраны иҟоуп ҳәа. Абри аизараҿы Ари уажәы Нестор Лакоба ихырҟьаны. Ихырҟьаны, Нестор Лакоба дыргахьан, аха макьана ус абри аԥсадгьыл даӷоуп егьа ҳәа аҳәара иаламгаӡацызт, абри данырга иаашьҭырхноуп иара шыҟала. Усҟантәи аамҭазы абри Нестор Лакоба неиааирҭас ихымаз агәараҭақәа зегьы ҭыганы иарго иалагеит. Абас ианыҟала, абри Таниа Кәыҷа Ахьиба Камыгә ус иеиҳәеит: уаҵәы абыржәааны аизара ҟалараны иҟоуп, суадаҿынтә ахысыбжь уаҳауазар, аԥенџьыр артны уԥаны узцозар уца ҳәа иеиҳәеит. Абарҭ асиақәа исымоу иуасҳәаз ираҳәатәуп, рҽырҵәахратәы, мамзар идырӡуеит ҳәа. Иҟаз еиликаауан, ибзиаӡаны. Таниа дгыланы дырҿагылеит, абра арҭ аԥсадгьыл иахәо ҟазҵо роуп ҳәа. Абри аизара анаанҵәа ауаа рыбжьы аниаҳа, аҵықь ҳәа ахысыбжь геит. Иуадаҿы иҽишьит абри Таниа, ижәлар ааганы, Кәыҷа ҳәа иҟоу, ижәлар ааганы абра ирышьразы. Иара абри илшеит, иаразнак ацара иҽеиқәыршәаны дыҟан, иҽааидикыланы аҩны днеины иабраа рҿы Надиа ианагьы дбаны, уара ааигәара абри ҳаԥы ҵас иҟан, уахь дышцаз лаҳәаны дцеит. Аха ишьҭалеит иаразнак, икәшо аҩны иакәшеит, ирыхьчо иалагеит, иашьагьы иара дахьыҟаз иашьцәа руаӡәкгьы уахь дцеит. Аха абри аҩны иахылымԥшуази, ихылаԥшуам анылгәахәуаз, ран Надиа рыцҳа лыҷкәынцәа рхәы лыманы дахьцоз, иара Жәындырԥшьтәи ақыҭа иаланхоз џьоук лышьклаԥшит. Иааны ацәгьа рҳәеит абарҭ абра ишыҟоу. Абарҭ абра ишыҟаз анырҳәа, рыҩны иакәшеит абарҭ, аиҿыхасра. Ргәылацәа ракәын, харада. Ргәылацәа ракәын, харада ажәлақәагьы рдыруеит, аха уи иахьа усҟантәи аԥсҭазаараҿ ҳхы ацәаҳхьчоит ҳәа ирҳәеит, урҭ иалақәазгьы иршьқәаз ыҟоуп уи ашьҭахь, ианырҳәа ашьҭахь. Аҵыр-ҵыр, аҵыр-ҵыр жәҩанан мацәыс, адыр-дыр, агәыр-гәыр аҵх ианакьыс, ахыр-хыр, ахәыр-хәыр илеиуан ақәа, ахәыр-хәыр, ачыр-чыр ихыҵуан аӡқәа, адых-сых, адых-дых ҳқыҭа дыркшон, аҟырҭ-ҟырҭ, аҷыр-ҷыр рыцәа еихакшон, аччаԥсыԥ, аччаԥсыԥ рыбла нкәа ицеи, рышьҭаҭыԥ, рынҭаҭыԥ ҽеимкәа иҟарымҵеи, аҟәырҭ-ҟырҭ, аҵыр-ҵыр аандақәа ҵҟьон, авыр-сыр, авыр-сыр арахә шаҟьон, аху-су, аху-ху ишон алақәа, ахацәа, хацәамз игылт еибагәа, аҵықь-сықь, аҵықь-сықь рхысит кара, ахыԥҳәа, ахыԥҳәа гыгшәыг рынҵәара. Уи абри 37-тәи ашықәс зегьы-зегьы, иуҳәар ауазар, иара ихысны ицеит ихәыҷрагьы идурагьы, ихәыҷра инамырбаӡеит уи. Убри аахыс, убри ашәара, убри имаз агәырҩа ду изышьҭамҵаӡеит, иара иманы иҩыҵракны даауан. Ишьҭухуагьы еидараӡамызт иара, аха зегь акоуп, иара иҩыҵракын, иааигәа иҟан. Убри, Убри азы акәызма абас есымша игәы-иԥсы зихьуаз? Изихьуаз убри акәын, абри амра аԥсҭҳәақәа иаарылҵны ашәшәалҟьамра шырҳәо еиԥш, абас длашшаӡа дуҿаԥхо дшыҟоу, дырҩегьы аԥсҭҳәақәа амра иахаҳан ианаалашьцо еиԥш, дуззымдыруа иҽеиҭеикуан. Убысҟаны ҩнуҵҟала мчы дук иоуан, ибзиазаргьы ицәгьаразаргьы, имч ақәхаӡомызт убри ианкылара, ус дыҟан иара. Исгәалашәоит ибзиаӡаны, амузеи аҿы стәаны аусура сшаҿыз, аҷкәынцәа неит, Игор Хәарцкиагьы ицын убра, нас рҳәеит, Инна, бдәылҵ, ак баҳҳәоит рҳәан, иҟои ҳҳәан, Вова, рҳәеит, хәыҷык иҭагылазаашьақәа ҽеиӡами ҳәа рҳәеит, абна ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аклуб аҿы дыҟоуп, убра цәажәарак ҳаман, хәыҷык иҟазшьа ирымчит, Инна диацәажәар даангылоит, деилылкаауеит ҳәа сарҳәеит, бранӡа бҳа дцома иҳәан. Саннеи, избаз Вова дыҟаӡамызт, абас иԥшшәгьы еиҭакны, иаргьы акы даргәамҵын, даара абарҭ дызлагылазгьы изышьҭымхуа, деиҭашәан дыҟан. Нас Вова, ара уааи минуҭк сҳәан, данаасыхәаԥш иҳәеит, Инна даажәгама иҳәеит. Иара иоуп изҳәаз. Нас Вова, арахь уааи сҳәеит, угәы нзырхада, иҟалеи егьи сҳәан. Абри иаразнак уф гәышьа ҳәа еидарак нышьҭеиҵазшәа, ҳаиманы аплощадь аҿы ҳнеиаанӡа деихыккахьан зегь рыла. Уи иҳәеит, иҟалаз ҳәа еиҭаҳәара даналага, Вова, уаанҿас сҳәеит, уи иҟалаз са исымдыруа, угәы ндырхеит сҳәеит, аха уара сҳәеит, узхысхьоу, узҵысхьоу рыла сҳәеит, ас имаҷу азыҳәан ариаҟара угәы ԥужәар ҟалаӡом, уаалеи амузеи аҿы каҳуакгьы ҳжәып, ҳааицәажәап, нас уажәеинраала ҿыцқәакгьы ҳрыԥхьап сҳәан, ибзиоуп иҳәан, егьимҳәаӡакәа дҳацаан, уа аӡӷабцәагьы акаҳуа издыршит, убриаҟара убасҟак лаф ҳаиҳәеит, убриаҟара дыччеит, убриаҟара дыхәмарит, изхысҳәаауа абри аконтраст иман иара даара, абжә дшыҟаз абжә дҟалаӡомызт, иара ихаҭагьы издырӡомызт убри ус. Иажәеинраалақәа рҿгьы гәасҭеит убри, иажәеинраалақәа рҿгьы деиҭашәоит, аха игәасҭеит сара абри иажәеинраалақәа зынӡа ҽакала иҟоуп, абри уззымхәыцуа џьара акы аацәыригоит, абри уара ишумбац акы ибоит. Уамашәа. Аиеи, нас абас имарианы иузеиҭеиҳәоит изакәу. Инна, аԥсшәа изакны ажәеинраалақәа зегьы ҳаҩхьеит, зегьы бзиа иаабо. Уажәраанӡа ибасҳәон, аха абри ацәаҳәа уамашәаҵәҟьа базхәыци, аԥсшәа сыԥнартлоит, аҭахызаргь сҿаҳәаз, иароуп адунеи азна агәҭыха сзырҳәаз. Абри, абарҭ аҩцәаҳәак мацара рыда имҩырзҭгьы аԥсшәа азыҳәа, сыԥсҭазаара абриоуп, сыԥсы ахьҭоу аброуп ҳәа ицәыригеит. Ус апоетцәа зегьы ирқәашьӡам. Насгьы мчыла, еибарххарыла узхьынҳало аус уиаҟара ушҟа иааиӡом. Иара убас еиԥш илаԥш иҵашәон, аҵла ибаргьы даҩсны дцаӡомызт, убрак ибон, зегь акоуп, ахаан иузымҳәашаз, иуҳәарангьы ушыҟамыз, уара абри са ишԥасымбеи, са изсзымҳәеи абри ҳәа, аиаша басҳәап, ашьыцра бзиак алагьы уааиҵашьыцыртә, убриаҟара игәылыршәан иаауиркуан ҩцәаҳәак рыла, даара иџьоушьо иҟан. Ус иҟоу апоет иду, апоет ду абаҩхатәра зыҩныҵҟала иныҟәызго, ихьқәоу зегьы здызкыло, аҳәашьагьы иақәшәо иоуп. Ус имариаӡам. Иалшоит аӡәы имцаҿы унеины уҽурԥхар, иалшоит уи амцаҿы наӡаӡагьы унхар. Ас иҟоу уанаҵала, уарԥхашьоит уаҵәы, уара иутәым амцала дузырԥхом ҽаӡәы. Абри Камыгә ихырҟьаны, абри агәараҭаҿы аибашьра ӷәӷәа ҟалеит, иакәшеит, абраҟа ианакәша, абри Кан ҳәа иҟаз ахәра иоуит абри ҳпоет Владимир дуӡӡа, иаб. Убри иԥшәма лара Маанԥҳа Бабусиа лыхьӡын, Ламара ус лҳәон, лҳәеит, лыԥсы ахьынӡаҭаз, уи ԥсышьа иқәӡам, дахьыҟазаалак дхынҳәуеит, хымԥада ҳәа абас лҳәон. Аха абра иацылҵеит Ламара Ахьиба Гәынба, абри асовет аамҭазы Максим Ахьиба ҳаб иҷкәын икәын, убригьы, лҳәеит, даадәылиган сашьа Заургьы, лҳәеит, сашьа Ваниагьы, лҳәеит, даадәылиган, Ҭырқәтәылантә шәҟәык ааит абра ҳәа рҳәан, лҳәеит, убри ашәҟәы аӡәгьы иҳамырбаӡакәа, лҳәеит, индәылырган, убас саб ахаан ихаҿы ихаччо дсымбацызт, иара Максимгьы, рҳәеит, рыжәҩақәа ааибадыркын, иааҩналеит, лҳәеит. Убри ԥхарак сгәаҵаҿ иааннажьит, абри Кан ҳәа здаракәац убрахь иагаз дыршьыр ҳәа дшәаны абрахь дмаакәа еилкаарақәак роузар ҳәа, аха иҟаҳамҵагьы ыҟаӡам, ашәҟәқәа алаҳҵеит, егьи, аха аӡәгьы аҭак ҟаимҵаӡеит ҳәа аҭак ҟалҵон. Деиқәхазар ҳәа дгәыӷуан. Деиқәхазар ҳәа дгәыӷуан. Аҩсҭаагьы дыҟоуп, уи духьӡоит, иҳәеит. Ҩысҭаас иҟоу уи дуаҩуп, иҳәеит. Амаалықь дыҟоуп, уигьы уибашәт, иҳәеит. Маалықьс иҟоу уигьы дуаҩуп, иҳәеит. Адунеи, дад, иуаа роуп, иҳәеит. Адунеи аҿы иҟоу, дад, ҿароуп, иҳәеит. Уахьынӡаҟоу, дад, қәԥароуп, иҳәеит. Уанаҵахагьы цәгьароуп, иҳәеит. Аԥсшәа ицәгьоуп аҵара ҳәа ҳара избызшәоугьы ианаҳҳәо ыҟоуп, аҵара даара иуадаҩуп ҳәа, егьырҭгьы ҿыц изҵогьы ирцәыцәгьоуп зегьы, аха абызшәа убриаҟара импыҵамариан, убриаҟара импыҵаманшәалан, Вова абри абасҟак аԥсшәагьы убриаҟара игәылыршәан, убри иаҭахыз ажәа ааганы иргылон аҭыԥ аҟны. Убри азоуп иара Аԥсны ахы аҵыхәагьы дзахьыгӡаз, Аԥсны ҭыԥк аанмыжькәа, иара убраҟа зехьынџьара даԥшәыман, иара зегьы дгьыл ҿаҵацыԥхьаӡа иара гәыхь идыруан, убри азыҳәан акәхап, избан акәзар, иара зынӡа ҽакала абас абра диит, абри иара идгьылуп ҳәа, убрантәи акәын дышдәықәлоз. Аха иара оумашәа иубаша, иара аԥсабара ахаҭагьы акалашәа иҟоуп, абызшәа, иара абызшәа ҳа иҳаҳаӡом, аха изаҳақәоугьы ыҟоуп. Абри Вова Ахьиба аԥсабареи ҳаԥсадгьыли иареи бызшәала еизааигәаны еиҳа еилибакаауан. Хьаас ирымазгьы абри аҵла, исгәалашәоит, ҳаиасны ҳанцоз апаркқәа рҿы ҳазегь ҳаицын, нас хәҩык ауаа, нас Вова данырбалак, рызегьы арҿиаҩцәа иааигәа инеиуан, иара убас дырҭахын зегьы, абниаҟара иаԥсҭазаара игәы инархьын дшыҟазгьы, убри зегьы иҽрылганы, абарҭ ицқәаз гәамҵ-хамҵуа иҟаз раасҭа иара дунеи лашак ааиртуан есқьынагьы. Насгьы зегь раҳа пату зиқәуҵашаз дуаҩы наӡан иара. Дуаҩы наӡан зысҳәо, ауаҩы ацәгьа, цәгьагьы бзиагьы рымҳәо, нас бжашла бжеиқәа ҳәа шырҳәо еиԥш, аԥсҭазаара ахаҭа иара ауадаҩрақәагьы ацуп, абзиарақәагьы ацуп, убри зегьы иара илагӡан иаартны иҳәон. Абри, ишырҳәо еиԥш, амаӡақәа зҭаҵәаху гәашәк иарку акод имԥыхьашәазшәа, абри агәамҵрак, еилаҩынтрак ахьыҟаз, абра дааҩналаны, ҩ-цәаҳәак анааҳалеиҵалак, иаразнакны зегьы-зегь амра ааҳалаԥхазшәа ҳаирҿыхон. Ус дыҟан иара. Избан акәзар, иара сҽырбап ҳәа иҟаиҵаӡомызт. Зынӡа имаӡамызт уаҩы. Зынӡа, аха иара данаԥхьоз, иара дангылоз, иара иԥшра, исахьа, ибжьы, иажәеинраала данаԥхьозгьы, аритмгьы аԥсахуан ибжьы. Аиеи. Насгьы иара аԥхьаҩцәа ишрызнеигоз, аԥхьаҩ актиор асцена аҟынтәи даԥхьозаргьы изнагаӡомызт. Аха убри аамҭа азыҳәан зынӡа асценаҟны сҽырбап ҳәа дааӡамызт, абри ишибоз ала, даҽа ҩнашәк ала дыҩналазшәа Аԥсны убас. Хымԥада, хымԥада, уи акәын Вова бзиабарас имаз зегь рахь. Зегь рахь абзиабара, убыржә Вова Ахьиба изыҳәан бназызҵаалак зегьы, ахәыҷгьы дугьы амҩан дызԥылозгьы, иара ус дыздыруазгьы, Владимир Ахьиба ҳәа иӡбахә анаауҳәалак, абас рхы-рҿы аалашо. Зегь ус игәасҭахьеит сара, уи ишьҭасхылан абри ашәҟәы иску «Сышьхақәа раамҭа» ҳәа, 60 шықәса анихыҵыз аибашьра ашьҭахь абри дсыҳәан, абри, иҳәеит, хәыҷык ицқьаны еилаҳхып, иҳәеит. Са сахьбыхәо сыздырам, аха, иҳәеит, абри еиқәҳаршәап, иҳәан, абри еиқәҳаршәеит иареи сареи, ахьӡгьы азҭаз са соуп, «Сышьхақәа раамҭа» ҳәа. Нас абри ашьҭахьгьы аус адуланы Гина икьыԥхьрахь ианраҳҭ ашьҭахь, иара аԥсуа маҭәа ҳәа шырҳәо еиԥш, аԥсуа аиқәеи хыхь абас иақәҵаны, маҟа аҭан аԥсуаа агалифе, аԥсуа маҭәа ҳәа иршәырҵоз, амни иӡахит ҿыцны. Убра ари ажәа ныжьны, изырӡахит, ҳәарада. Аиеи, изырӡахит. Абриаҟара ауадаҩра дырхысит, иара ихәыҷы дычмазаҩын. Вова дычмазаҩын, дхәышәтәҩын, дхәышәтәын, есқьынагь ацхыраара иҭахын, егьин, дара уиаҟара нас, ариаҟара агәаҟра зхызгаз, абарҭ аҭаацәагьы ршьапы иқәиргыло, иаргьы ихы дахәо аҟынӡа уиаҟара аус, амчқәа имаӡамызт, аха иара есқьынагь иҳәон, убри азыҳәан, сара иҭабуп ҳәа иасҳәоит абри Баҭо Арӡынба, убри иӡбахә иҳәон, урҭ дара аиуара зынӡа иааигәаны аиуара рымоуп, убри дара дихылаԥшуан, убри есқьынагьы исеиҳәон, ари Баҭа исзааихәеит, иҳәон акы анишәызгьы, убри амаҭәақәагьы ӡахны даннеи, аа, сашьа иҵыб сшеилеиҳәаз, иҳәан, ашҭа дынҭалеит амузеи аҿы, абри анҭҳажь ашьҭахь. Баҭо уи адагьы ашәҟәыҩҩцәа ирацәаны дрыцхраауеит, Аиеи, уи уанӡа ашәҟәыҩҩцәа урҭ ртәы сҳәаӡом, урҭ ҳәарада дрыцхраауеит, аха ари еиҳарак напы идкылан диман, дихылаԥшуан, изакәызаалакы абабыц иқәмыршәкәа, зегьы игәыхәтәы дахьыгӡаны, абри аҷкәын дара дивагылеит, убри дара ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәигьы схазы инасҭоит, иҭабуп убри азыҳәан ҳәа, уи иара дахьиуаз азын мацара акәӡам, аха абри арҿиаҩы дара зхы-зыԥсы зегьы абри арҿиара иаҭан, зхы цәырга, зыԥсы цәырга, зыжәлар икәалкәало ирышьҭаз ауаҩы ус иҟоу ауаа маҷны иҟоуп арҿиаратә, иара амилаҭ дуқәа рҿгьы, абарҭ арҿиаҩцәа дуқәа ҳара зыӡбахә ҳҳәо зны-зынла аҳәынҭқарратә, государственные премии ҳәа аурысқәа егьизырҭаз ашәҟәыҩҩцәа ыҟами, егьи нас урҭ аҭоурых аҿы зынӡа инымхаӡеит. Абри Вова Ахьиба иажәеинраалак зегьы иреиҵоу, иара рацәак игәы зызҭамыз шаҟа ауаа ргәаҿы инеиз аҟара инымхаӡеит егьырҭ. Убри пату ақәҵаны, убри еилкааны, абри дахьицхраазгьы убри азыҳәаны, аиаша шәасҳәоит, зегьы иҳавагылоугьы, амал зкугьы, ауагьы, алшара змоугьы ус инагӡаны ирзыҟаҵаӡом. Уи угәы ианыруазароуп, угәы аҟынӡа инеиуазароуп, абзиагьы ацәгьагьы иара Вова ихаҭа ишиныруаз еиԥш иунмыркәа, ари уҩыза ацхыраарагьы узыҟаҵаӡом, угәгьы унанагаӡом. Ихьанҭан апоет иԥсҭазаара. Иаартыз, имцаԥшьыз Владимир Ахьиба ицәаҩа иалаӡомызт иԥылоз аиашамрақәа. Иаҳа-иаҳа илацәон ачымазара, аха иаҳа-иаҳа игәылҭәаауан ипоезиа. Еиҳагьы иссирхон иажәаҳәа, аха иуазыруан, иуазыруан Жан Ачба иԥхьарца еиԥш. Владимир Ахьиба аамҭак ицыныз рҟынтәи иҟан ҿымҭ-ԥсымшьа еснагь ицхраауаз, ӡыргарак иашьҭаӡамкәа ишәҟәқәа рҭыжьра иацхраауаз, иныҟәгара иадгылоз, дзырԥшӡоз, аԥсуа поет хаҵәрак ишиқәнагаз дныҟәызгоз. Ашәҟәыҩҩцәа акыр ирыцхраахьоу Баҭо Арӡынба ҳпоет убас дихылаԥшуан, акы дазрыцҳаны даанимыжьит. Абасоуп ишыҟоу ҳаамҭа иаламысу ауаа. Иара ҳпоет ихаҭагьы аамҭак ицаныз драҭәан, гәыкала дырзыҟан ижәлари иҳәынҭқарреи. Акгьы мҵәахӡакәа, ашьыжь шаанӡа иаадыртыз аҩнашә амра анылаԥхо еиԥш, иҟьаҟьаӡа иаартыз игәы-иԥсы ирхылҿиаауан ҳаԥсуа поезиа. Уи амшьҭацәгьа, аԥша ҳәацәаӡеит уамашәа, ааигәаӡоуп, ажьоуп нас анша, са сиарҭаҿы сиоуп сшәаҟьаны, ԥхыӡ шьҭахь сгәы шәаҳәом еинҟьаны. Абар, уи амшьҭацәгьа алахша, са сгәарԥ иқәҳәацәо аԥша. Абри агәараҭаҿы ишьызгьы ихәызгьы аиҿахысра ӷәӷәа аныҟала, ԥшьҩык еишьцәа абра иаартыз амашьына ашьҭахь ашә аартны агәар иааҭалеит. Зыԥсахәага ҭаз, Камыгә иԥсахәага ҭан рҳәоит, зегьы зыԥсахәага ҭазгьы ишьызгьы абри иақәыжьны, иақәрыжьуа ианалага, ихшыбаҩ, абри Камыгә ихшыбаҩ иҭырҩыз ҳанду, лҳәеит, Вартагава лԥыраҳәа ианҵаны Надиа ҳәа иҟаз абаа шьамхышгылан ихшыбаҩқәа анааизылга, Анцәа диҳәеит: «Ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп, абри еицәоу акгьы сумырбан, суҳәоит» ҳәа абас Анцәа диҳәаны, ихшыбаҩқәа зегьы анааицылга, лхы ныҩшьҭылх амашьына анындәықәла, лҳәеит, ҳаҩнтәарҭас, гыларҭас измаз ахьиаа рҿы изныкымкәа иааихьаз, лҳәеит, ргәы дықәгыланы дкәашо агәар инҭигеит. Убасҟан дшәиит убас, лҳәеит, ахааназы угәараҭа еиҵымҵо абри аҳақда, ҳақ здуҵаз агәараҭа аҳақ уахьӡаат ҳәа. Иахьагьы, лҳәеит, убри ажәла еиҵыҵра амоуӡакәа ашә кны еихашьшьы игылоуп ажәырҭа ахысны, лҳәеит. Ҳара агәнаҳа ҳамаӡамызт азыҳәа, лҳәеит, ҳаҵәҩаншьапқәа ана-ара иакуп, лҳәеит. Бара ишԥабгәаԥхеи, бара ибзикыз ажәеинраалақәа? Сажәеинраалақәа рацәаӡаны аҩызцәа ирзикит, Фениа Аҩӡԥҳа илзикит, Гәында Кәыҵниаԥҳа илзикит, Хәаџьааԥҳа Емма илзикит. Нас исҳәар сыздыруам, ҳаихьӡлацәоуп, аха Инна Ҳаџьымԥҳагьы илзикит. Насгьы хәыҷык ҳара убри ззикқәаз зегьы ҳаҵашьыцуа инхеит, убри Ҳаџьымԥҳа лтәы иаҳа иҭышәынтәаланы, егьа еиҳаны, егьыԥшӡаны, даара абра иануп убри ациклгьы. Нас абри рҳәеит, уара, Вова, сҳәеит, уара угәрагара сцәыӡит аҵыхәтәантәи аамҭазы, сҳәеит, избан, иҳәан, уара зегьы шәцәынхом ҳәа ажәеинраала хымкахқәа убри аҩыза аумақәа уманы уаауеит, абри ииашаҵәҟьаны ари ариаҟара дзыршәаҳәаз ауаҩы аиаша уҳәоит ҳәа уҳадаҳкылахьеит, абри иуҳәо са ихасымҵо аҟынӡа снеит, сҳәеит, изакәи, сҳәеит, ани изукуа, ари изукуа, ари изукуа, иҳәан. Бара нас абас инапы ааиҵихын, бара, иҳәеит, бзиа ибаны сгәы, аҳәсахәыҷқәа. Аиеи, бзиа ибаны, иҳәеит, ауаа бзиа избоит, иҳәеит. Сара шәҟәык сымоуп, бзиабароуп адгьыл еиқәзырхо ҳәа. Убри Вова иоуп исазҳәаз, бзиабароуп анырҳәа, абзиабара ари, ани, ҳара уажә ҳазлацәажәо ани, абзиабара еиҳа имаҷу акәӡам иаҳҳәаз хәыҷык адунеи ахаҭагьы. Сара, иҳәеит, абри адунеи сгәыҵаӡозаргьы сгәыҵаскыр сҭахуп, иҳәеит. Убыс ауп, шәара зегьы, иҳәеит, сара шәыстәуп, шәара зегьы, сара, иҳәеит, акагьы мцны исҳәаӡом, сара сгәы шышәзыбылуоуп ишысҳәо. Ашьанҵеи, ашьанҵеи ихьысын, акәици, акәици ишьҭоуп, сыҟоушәа жәымбан сеивысны, амцақәа рымца са соуп. Амца анызбло амцала, аццашәи, аццашәи еиқәсоу, ианамуӡа аԥсадгьыл ахьӡала, амцабжьқәа рымцабжь дуӡӡаӡа сацроуп. Кан. Дара аишьцәа зегьы убас иҭахама? Еиҵбаӡа Ваниа 15 шықәса ихыҵуан, иԥсы ҭаны, акгьы, кьаразгьы даламызт, аҩны дшыҟаз, иашьцәа ирхырҟьаны даадәылганы дыргеит. 12 шықәса дҭакын иара, ихшара хан, иҳаимҳәеит абри аҭоурых, слатәан абра сазыӡырҩит, лҳәеит. Даннарга, хымз дыршьуан, дырԥҟон, уашьцәа ԥсадгьыл иаӷацәоуп иҳәа ҳәа, аха иаӷацәаныгьы издыруамызт, ииҳәоз ыҟамызт. Хымз рашьҭахь иҿахәы иҿырхраз дандәылырга, иара еиҭеиҳәоз ауп, саныладыртәа, ҵаҟа схәахәыци сжакьи амархәын, ҵаҟа санылаԥш, ишлоу ахәахәы зегь каԥсоуп, санахәаԥш, зынӡа сышлахьан 25 шықәса абри амзала ҳәа иҳәеит, аха сыхҭакыз ҳәа иҳәеит, лҳәеит. Абри аҭӡамц аҿынтә аӡәы абас дыргак ҳасабла аӡә дасуан, арҭ сашьцәа аӡә деиқәханы дыҟоума ҳәа сгәаҟит, суазырит, аха сызласуаз анызымба, ҳәынҵәра заҵәык сықәиҿаз ҿысхын, убри ала иара дшасуаз еиԥш саргьы сасуан. Аха еилкаашьа моуа инхеит. Сҿахәы сҿырхраз саннарга, иҳәеит, сҿахәы зҿысхуаз, еиҭарагь ари Камыгә ҳәа иҟаз еицырдыруаз уаҩымзи, убри ицны иаауаз ҳчеиџьыка зфахьаз данызба убасҟак сгәырӷьеит, аха уи избаз иакәӡамкәа ҽакала даацәажәеит. Иара аҭаҭын дахәон иҿакны, абри аҭаҭын ацаблаахқәа слымҳаҿы иаганы ирцәон. Уи ихьӡи ижәлеи илҳәеит лара, аха исхысҳәаарц исҭаху, убасҟак агәаҟра ианихига ашьҭахь, дара аԥсуаа уа иҭакқәаз реицәажәаларала аӡә дырԥшааит абри аԥсуа игәаҟуа ишьҭоу абрахь дааргаразы. Абра даннарга, иашьа Иснаҭ иԥсы ихыхра даҿын. Иснаҭ, Иснаҭ, судырма, сара Ваниа соуп ҳәа илымҳа дахәаҭ-хәаҭуа, дҵәыуо, дуазыруа, дгәыдскыло саналага, дцәажәо дыҟаӡамызт, аха илаӷырӡқәа хәхәаҳәа иҿаланы илеиуан, лҳәеит. Уи закә жәларузеи ҳара, иҳалам акгьы ыҟаӡам. Акгьы ыҟаӡам. Нас абарҭ зегьы сара иааины, 12 шықәса рашьҭахь иара доурышьҭит. 12 шықәса дҭакын. Аиеи, 12 шықәса дҭакын, ну, ихигаз ааӡаб, уи ахаан иара ус иҟаз афильмгьы дахәаԥшӡомызт, лҳәеит. Аҭаацәара бзиа иаԥиҵеит, аҭаацәара, рызҳаит, Џьынџьтәылатә еибашьрагьы дара ирхьысит, лашьа уа далахан дыҟан, уа иҭахеит, дыршьит ақырҭцәа, убарҭ Заур ихьӡын иара. Иара иҭаацәа, иԥшәма ԥҳәыс Агрԥҳа, иԥа, иԥҳа, нас зегьы рынарцәымҩа иқәлахьеит. Иҭаацәа рҿы хәыҷык игәы ихьуан, ҳәарада, деиқәымшәаӡеит. Иара ишьҭахь ауп иԥшәма ԥҳәыс данцаз, аха ԥҳәысразык, гәыразык лакәын даара, бара дыбдыруазар акәхап. Дыздыруан, дыздыруан. Дыздыруан, даара дивагылахьан, даара дицхраахьан. Убра амузеи аҿы иҩымҭақәа абас идуз сумка дук иҭаҵаны иман дааит, рыцҳа. Абри, иҳәеит, зеиԥш ҟамлогьы ыҟам, сара, иҳәеит, исхызгахьоу рыла сыззыԥшымыз зегьы срықәшәахьеит, иҟало сыздырӡом, иҳәеит. Абри, иҳәеит, сгәабзиарагь шыҟоу бдыруеит, абри имыӡыр сҭахуп снапҩымҭақәа, абра иҟазаат, иҳәеит, абри шыҭҳажьыз еиԥш, иҳәеит, уи бадтәалан бара ус бымамкәа уи ада быҟаӡам, аха, иҳәеит, аамҭа ишыбнаруа еиԥш, иҳәеит, абарҭ бсызхылаԥш ҳәа убра иныжьны дцеит. Иԥҳәысгьы убри ашьҭахь дашьҭалан дааит. Абри иқәырҷабны лара лоуп иҭазҵаз убри асумка иҭаҵаны, абри, лҳәеит, абри даара дбықәгәыӷуеит, имыӡыр, лҳәеит, еиқәыршәаны иҟаҳҵар, абри уашьҭан, лҳәеит, аамҭа ҳахьаго ҳаздырӡом, абри бнапы ианаҳҵоит, саргьы салахәуп убра ҳәа, лара аԥҳәысгьы дааины исалҳәеит. Нас убра иҟан, амузеи аҿы уа ишьҭан, егьин, нас аҭыжьрахь ахы андырха сара, Анзор Мықәба ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы дыҟан, Енвер Ажьибеи иареи неины, Енвер Аџьабаа дибалеит, ҳәарада, Ажьиба уи иҩымҭа, ибзиахеит, аиеи, ибзиоуп. Вова Ахьиба изыҳәа аус зуаз зегьы-зегьы гәыкала аус рур акәын. Иара иҩымҭақәа иаднаԥхьалон абри, гәыкала аус рымургьы ҟалаӡомызт. Избан акәзар, ирныруан, Вова дуныруан. Избан акәзар, дцқьан иара, уаҩы цқьан. Убри зегь раҳа иаҵшьны исҳәар сҭахуп, иара Вова хаан, иара аӡәацәгьа изиухьазаргьы, аҭак зуеит ҳәа хаан далагаӡомызт. Акы уи иҩбахазгьы, дунеи хаан Вова исырҳәоит ҳәа уалагаргьы, иахьеи уахеи дызлагылаз ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, аԥсуаа, ҳаӷоу сибаат аԥсуа итәы са исҳәо ҳәа, убас даара пату ақәҵаны, хьымӡӷыс ишьан акәын, абри абни абан шԥеизиҳәеи ҳәа, иара ихы иадикыло убри аҟынӡа дыргәаауан, абри ашәҟәы анышьҭысх еиҭа ҿыцны, абри иара иақәыҩны исиҭеит, абри саабгәаларшәала саныҟамгьы Вова Ахьиба ҳәа иануп абра. Убасҟак сгәы снархьит ианысԥшаа. Сагьамхаҵәуеит. Ақьачақь, ҳирччоит, ҳирччоит ақьачақь. Абар уи дасны цыгәхыршә ҳаиҵоит. Ҳаиҭаччарц еимсоит аҵықь-ҵықь. Ҳнапқәа еинаҳҟьан, ҳгылан ҳаҳәҳәоит. Аха ижәдыруаз, ҳаргьы ҳқьачақьхоит, ҳдунеи қьачақь бызшәала еибаркхоит. Ақьачақь ҵәыуоит, ҳара ҳаихыччоит, ҳқьачақь, қьачақьха ҳаишьҭаланы ҳцоит. Абри аҭоурыхтә шҭа уаназхәыцуа, даара иуадаҩуп абри Кан, абри Владимир Ахьиба иаб иҭоурых ҳәо сазхьаԥшыр сҭахуп. Абри аҩны иандәылырцоз рызегьы, Ваниагьы дандәылырц аҩны аныргоз, еиҭа иҩыза бзиа, ахьи-уахеи изцыз диқәгыланы, суҳәоит, схәыҷқәа урхылаԥш, еиқәырха ҳәа. Иара Аҟәанӡагьы днарымгаӡар ҟаларын, иҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы аҩны индәылцан, иара иҩыза убри аҩны дыҩналеит. Абри Вартагава Ахьиба Надиа далаганы лмоҭацәа зегьы Жәындәырԥшь еидылкылеит. Убри аԥҳәыс уахгьы-ҽынгьы дымҭаӡакәа, убасҟантәи аамҭазы абаҟа адгьыл дықәаарыхны, арахь ла лышҟа уаанеиӡомызт, ишәон, аха сду леит, уахык иуадаҩӡа асы, аҩны аҿҿы хго иалагеит, ижәытә ҩнын иара акраамҭагьы игылан, амни ддәылҵит иақәылхразы лара, асақәхга лыманы лҿыналхацыԥхьаӡа лмоҭацәа рызегьы илышьҭалон. Убри аҟынтәшәа абри асы илагыланы, ижәбома ажәҩан ахь шәаԥшы, уажәы Анцәа длыбааны асы ҳзақәихуеит зылҳәоз, агәыла абри зегьы збоз аҩырдан хәаҭ-хәаҭ ҳәа дыҟан, абри изымчҳакәа иманы асақәхга дааин асақәхра дналагеит. Ила ишьҭаланы иааит. Убри аамҭазы акылԥшцәа даараӡа ирацәан, аха хьаасгьы имкыкәа рыҩны сақәхны, дара аҩны иныҩнаҵаны, аҩны даннеи, ишьҭаланы иааин дындәылганы дыргеит. Владимир Ахиба абри аҩырдан хәаҭ-хәаҭ иазкны, иара дҭаркит, хымԥада, нас иԥсы иоуит, доурышьҭит, изкны ҳаԥсы ҿызхыз Анцәа ҳәа ахьӡҵатәаны ажәеинраала дуӡӡа. Анцәа дааиуеит лымҳәози, убри иахҟьаны убас иҩит. Абри иашҭа, Ахьиа Ҷыҷи иашҭа дахцәажәо, усҟантәи аамҭазы Ахьиба Лиосик Маадан-иԥа, уигьы Рашьа-иԥа иакәын иара. Абри иҭеиҳәон, абри агәараҿ иҟаз еиҿыхасра ашьҭахь абри ан, анду афырԥҳәысра иаалырԥшыз. Иара абри Кан иԥҳәыс Амаанԥҳа ахәшә лжәит, лхаҵа ԥсадгьыл даӷоуп ҳәа данырга, ланхәа ауасахш лыржәны мацара абри лыԥсы еиқәлырхит, убри лыԥсы неиқәлырха нахыс убасҟак ахәыҷы иан дахизаанхаз ҳәа убас деигәырӷьаны длыкәшон, иҳәеит, агәараҭаҿы длыкәшон, бара быхәыҷқәа быԥсы рхазароуп ҳәа, убас аҷкәынцәа еицырааӡеит абарҭ агәараҭаҿы. Сыхьӡ ҳаразкыз аҳ иеиԥш сара, ухра цыҩцыҩқәа роуп Аԥсынра, ашьха амшын ацәқәырԥ хыԥсы, сыдгьыл угәҭыха ду иалоуп сыԥсы. Инна, Владимир Ахиба, нас, аамҭак иҳацыныз иакәын, шәара шәабиԥара изысҳәо, нас, усҟан шәара зегьы аӡәк еиԥш шәыҟан, шәеилахон, аха иара зегьы дрылыҷҷаауа ҽакала дыҟан. Убри иара иҭыԥ гәаҭан, иара ихьаа гәаҭаны напы ахьидыбкылаз даараӡа иҭабуп, избанзар ашәҟәыҩҩцәа зегьы, дара зегьы еиԥшӡам. Иара зынӡа ҽакала дыҟан, убри ихьаа, убри игәы-иԥсы иахьа ақьаад иазынхеит, ҳаԥсуа литература иазынхеит. Убри убасҟак исҭахуп аҿар ираҳар, иаԥхьар, ргәаҵаҟынӡа инеир. Убри ԥсыхәас иамоузеи бгәанала? Уи ԥсыхәас иамоу, ҳара ҳаԥсуа бызшәа ԥсыхәас иамоу, ҳалитература ԥсыхәас иамоу, ҳара милаҭла ҳахдырра аҩаӡара инақәыршәаны, ҳанаԥшы-ааԥшра, иахьа ҳапроблемақәа зегьы, аригьы ыҟоуп, анигьы ыҟоуп, аригьы ыҟоуп, иахьа агәамҵрақәа нас ҳазҭагылоу жәбоит, зегьы ыҟоуп, аха ауаҩы дануаҩха, абызшәа, збызшәа зцәыӡыз иакәым, иззымдыруагьы дуаҩыбжоуп. Сара абызшәақәа зегьы рацәаны заҟа удыруа аҟара уи беиароуп, уи ҩаӡароуп, уи ҳаракыроуп, ҳәара аҭахума, аха ухатәы бызшәа адгьыл, уаҩы имбац адгьыл ҳәа зысҳәар ауеит, абри, абра ҳазлатәоу ижәбо ауп, абри аҩыза адгьыл анцәа ианҳаҭәеишьа, абри аҩыза абызшәа амилаҭ ркодоуп ҳәа иашьҭоуп аҵарауаагьы. Уи убри аҟынӡа ауаҩы збызшәа нагӡаны аҿҿаҳәа ухатәы бызшәала ицәажәо ауаҩи, збызшәа уаарас измоуи, ргәаанагарагьы еиԥшӡам, руаҩрагьы еиԥшӡам, рхаҭарагьы еиԥшӡам. Вова Ахьиба дзыхьчаз аԥсуа бызшәоуп. Аԥсуа бызшәа дахьчеит ихаҭагьы, абниаҟара дзықәшәаз аханҭаҩынҭарақәа, абри аилаҩынтрақәа зегь дрылызгаз, абри ибызшәа акод ааиртит иара. Убри ацаԥха имԥыхьашәеит ҳазшаз игәаԥхарала. Ҳара абри ахәыҷқәа рҟынӡагьы инеиртә иҟамлар ауӡом, иара ахаҭа, абызшәа ахаҭа, са сзыцәшәо, ҳара иахькаҳажьуа акәӡам, иара ҳканажьыр ҳәа сацәшәо, иара ҳныжьны, ҳбызшәа ҳаныннажь, милаҭк аҳасабала ҳхаҭагьы ҳаԥсуеит, ари ҳадгьылгьы, ҳадгьыли ҳареи агьҳзеилаӡамкәа ҳанхо, ус ҳанхоит. Убри азыҳәан ҳмилаҭ зегьы еицыркуа абри аибашьраҿы аԥхьагылара шаҳгаз еиԥш, жәларык, амиллионқәа иҟаз ҳшырҿагылазгьы, уаԥсҵәык иҟаз ажәлар, адгылаҩцәагьы изҳаузгьы, зегьы изҳаузгьы, адгьылгьы ыҟоуп, ҳбызшәагьы ыҟоуп, ҳмилаҭгьы ыҟоуп, ҳахԥагьы, аб аԥа аԥсыцқьа ишырҳәо еиԥш, ҳахԥагьы ҳаилахәны ҳаицгылеит азоуп аиааирагьы изаҳгаз. Убыс еиԥш ауаа рыхдырраҿы иааганы, ҳшаԥсуаау дырны, амни амали аԥареи иахьатәи амш ииасны ицои ҳархьнымҳалар, уаҵәы ҳәа ҳхәыцуа ҳалагар, ҳхәыҷқәагьы ҳбызшәа шьҭырхуеит, ҳаргьы иҵегьы ҳгәы былуа ҳалагоит. Вова Ахьиба дыгәхьааганы шаҟа дуаҩыз, ауаа бзиа ишԥеибоз ҳәа, абри агәалашәарахь диаҳгартә иҟалаӡом, иара ихаҭа дҳацзаауеит абра. Убриоуп, уаҳа даҽа мҩак аҟаӡам. Аеҵәақәа сыҩрыҵаԥшит, рыблақәа ҟаԥшьӡа, уа иҵәуацәаз аҭыԥҳацәа реиԥш инҭны, аеҵәақәа рыцҳасшьоит, избоит иржаӡа, ажәҩан иалшәан ла деиҭалоит иԥсрацы. Аеҵәақәа жәҩан иалшәаз сгәы дырҵәыуоит, избан? Аеҵә иблыз рыццышә сгәаҵа иҭаԥсоу. Аеҵәақәа кыжәжәан иныналшәоз жәҩан, аҵыхәтәантәи рылашара иацыблыз са соуп. Владимир Ахьиба ихәыҷра инаҭаз ахьаа, ихәыҷра инаҭаз абзиабара, иҿара инаҭаз агәацԥыҳәара, иҭәымҭа инаҭаз ахатәарра зегьы еицыланы ишәит. Ахьы ҭауа дҭагалан, абӷьреиџьқәа анақәҳауа еиԥш, игәы-иԥсы ирхылҵоз ахьыжәеинраалақәа шиҩуаз, алаӷырӡ еиԥш ицқьаӡа иҟаз имҩа данылан, дцеит иаҳзымдыруа дунеик ахь.